Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa qurrati a'yunina maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma arinal haqqa haqqa warzuqna ittiba'ah, wa arinal batila batila warzuqna ijtinabah. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli, amma ba'du. Hadratal mukarramin, para ulama, para masyayikh, kong-langkong sè pasemmoja Hadratus Syekh Mukarram Kiai Haji Junaidi sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi, Hadratus Syekh Mukarram Kiai Imam Mastur sè dhâri Talaga bhâdhân kaulâ amolja'aghi, Hadratus Syekh Mukarram Kiai Haji Arif sè dhâri Citar Tèmor sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi, Hadratus Syekh Mukarram Kiai Haji Mukhlis Hanafi sè dhâri Banyuates bhâdhân kaulâ amolja'aghi, Hadratus Syekh Mukarram Kiai Haji Abu Jarimi sè dhâri Citar Tèmor bhâdhân kaulâ amolja'aghi, Hadratus Syekh Mukarram Kiai Haji Musfa'i Masduki sè bhâdhân kaulâ jhughân amolja'aghi, jhughân ta' loppa dâ' sè molja Kiai Haji Hamad, bhertah seluruh kiai-kiai sè laèn sè alèngghi neng è ampèr, bhâdhân kaulâ sadhâjâèpon amolja'aghi. Para asatidz wal asatidzah, para undangan, Bapa' Èbhu sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi. Partama-tama, ngèrèng areng-sareng amojhi bân asokkor dâ' ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala, sè ka'dimma kasempadhân neng malem mangkèn, bhâdhân kaulâ sareng ajunan sadhâjâ, alhamdulillah, bisa bertatap muka è ka'dinto tempat otabâ ghi-lèngghi neng ka'dinto tempat, dalam rangka èngghi ka'dinto Lailatul Musamahah, malam ramah tamah, malam perpisahan antarana murid sareng ghuru. Bânnè pas apèsa, bânnè pas apèsa saterrossa, bhunten. Kèng ka'dinto termasuk ikhtitam, artèna pungkasan dâri akhir taon, pendidikan akhir taon. Maka pamèlana dâri ka'dinto, bhâdhân kaulâ sè partama sanget bânnya' mator sakalangkong atas sadhâjâna ajunan sadhâjâ sè apalèngghi è ka'dinto tempat. Sè tadâ' laèn tojjhuwânèpon nomer sèttong ka'dinto namong nyo'on du'a barokah dâ' para panjhennengngan sadhâjâ, khususnya para kiai jhughân para asatidz. Jhughân kadhu kalè'èpon bhâdhân kaulâ ponapa ka'dinto sanget bhunga, karna 2 taon ka'dinto ghi' ta' bisa mabâdâ pangajiân murni, namong tettep terlaksana hiburan na'-kana', tapè mangkèn ka'dinto, alhamdulillah, insyaallah dhâggi' sè bhâdhi hadir èngghi ka'dinto Kiai Athaullah sè dhâri Sampang, coma kellas samangkèn ka'dinto ghi' èpondhut orèng Dupo'. Sampon Dupo' ka'dinto ghi' tabiru. Dhâggi' ka'dinto malem terakhir. Apa-napa bi' sè ka'dinto, èngghi ta' ongghu sè man-ngoman sè laènna. Adhu, paghâdhi napa ca'èpon ghulâ è compo' nèka, biyasa orèng pasèsè nèka ta' bettah ngantos. Saamponna hiburan ana'na nèka biyasa pas palèman. Dhâddhi dhâggi' bâdâ pangajiân, kèng coma sènten ghulâ dhibi' sè penting rabu èrabuwi ghuru, kè' mèlè asambhung rohani è ka'dinto bhâdhân kaulâ sareng ru-ghuru, jhughân terutama dâ' ka para asatidz, para asatidz ka'dinto. Dhâddhi, parlo èkaghâli. Malem mangkèn ka'dinto termasuk malem Lailatul Musamahah. Potra-potrè panjhennengngan ampon èuji. È dâlem 1 taon ka'dinto dua ujian. Sè partama èngghi ka'dinto bulân Maulud, ka'dinto ujian pertama. Mangkèn ka'dinto ujian terakhir. Mangkèn dibagi imtihanan. Dhâddhi, pottrana ka'dinto èuji. Èuji selama 1 taon, èpangghi, apa, sopajâ èpangghi hasèllèpon. Ponapa pottrè panjhennengngan ka'dinto semangat otabâ rajin è dâlem belajar ka'dinto èpangghina hasèl ujian. Bân dhâggi' ka'dinto mastè bâdâ narèma rapot. Dhâddhi èpangghi dhâri rapotta. Mangkana bhâdhân kaulâ ngondhâng para sadhâjâ, ghi wali murid jhughân tokoh masyarakat èondhâng sopajâ ngaghâli bân ngaonèngè kadhi ponapa potra-potri panjhennengngan è dâlem salama 1 taon kènto belajar ponapa ongghuwân, ponapa nakal kènto èpangghi dhâggi'. Bhunten kaulâ aparèng onèng dâ' para wali murid. Dhân kaulâ ponapa salama dhâddhi pangasuh kènto, manabi ta' kalèro ghân mangkèn kènto 38 taon. Karna ètengalè dâri sè arèhab madrasah è tèmor kènto. Madrasah kènto dhimèn taon 82. Dhâddhi mangkèn kènto ampon taon 22. Dhâddhi manabi ta' kalèp kènto 38 taon ngasuh madrasah. Ngasuh potra-potrèna orèng Masaran sadhâjâèpon èngghi mon dhimèn bânnè namong Masaran, Bâtiyo jhughân bisa dâpa'. Mangkèn sè bânnya' karna mangkèn ampon bânnya' tambahan madrasah, ghi mangkèn khusus Masaran. Alhamdulillah, ètengalè bi' dhân kaulâ, bânnya'an morèd kènto molaè dâri kellas TK du kellas, sampè' kellas sèttong, sampè' kellas ennem, sampè' wusta kènto, insyaallah mencapai 250 sè lem-malemmèpon. Maka pamèlana ka'dinto, karna sabâgiyân kènto bâdâ sè yatim, sè yatim kènto mungkin ta' èpungot bâjârân, pola mengingat kènto yatim. Dhâddhi saporana, marè mangkèn anggaran angghâ' meningkat, ghi, anggaran kènto angghâ' meningkat, mon ta' kalèro ngara 200, ghi, per morèd. Dhâ' kènto panjhennengngan jhâ' kasta. Apa-napa panjhennengngan ngaonèngè dhibi' mangkèn kènto sadhâjâna bahan larang. Sadhâjâna bahan-bahan kènto larang. Dhâddhi panjhennengngan kodhu sabbhâr. Bân sè wajib morok kènto bânnè kaulâ, panjhennengngan. Sarrèna panjhennengngan ta' kobhâr, ta' bisa morok pottrana, panjhennengngan saè alako. Alako ka tasè', alako adhâghâng, juwâl rambutan, juwâl palappa, sadhâjâna. Mokka' mebel, kan saè, pottrana bâdâ sè adidi'aghi tiap sore, èngghi sè pagi-pagi. Karna pagi kènto terdiri dari, ponapa, ibtidaiyah, sanawiyah, aliyah. Dhâddhi sore kènto molaè kellas TK sampè' dâ' wusta. Dhâddhi kellas TK kènto pon du kellas, wusta, napa? Wusta sakellas, kellas sèttong sampè' kellas ennem kènto. Èngghi kènto nyamana ibtidaiyah jhughân. Maka pamèla dâri ka'dinto, panjhennengngan manabi èoladhin bâdâ pungutan-pungutan sè larang, dhân kaulâ lebbi tè-ngatè, tako' songghudhân bâdân kènto ghi' rapataghi sabellunna. Sareng tokoh masyarakat, sareng wali murid, jhughân sareng Bapak Kepala Desa. Kènto ghi' rapataghi, tako' terlalu larang. Tapè manabi nèngalè atau mangacu dâ' ka madrasah-madrasah sè laèn, seperti Morombu, Talaga, bân Nogosari kènto panjhennengngan la mungkin lerreng-merrengngaghi. Ponapa ta' nangghina juwâl sapè? Ponapa ta' nangghina juwâl embi'? Insyaallah, èngghi kènto anuèpon. Ghi' kènto cèpon tèngghu palèng modâ. Èngghi mangkana mon zaman mangkèn kènto pangghunèpon du 150, pas ponapa èngghi? Anèka dhâggi' nèka pengantaran guru tugas dâ' masing-masing tempat. Pas polè dhâggi' nèka bâdâ ponapa èngghi? Pokok bânnya' kebutuhan-kebutuhan neng madrasah kènto. Seddingan sè malarat, sè malarat, sè molang Bismillah, Fatihah sampè' hatam Qur'an kènto ghi' neng madrasah. Ghi' bânnè namong Qur'an bisaos. Sadhâjâna kitab-kitab, artèna rukunna solat, syahadat, fardhuna solat kènto madrasah. Pas onèng-onèng, dhâng-kadhâng ghân kellas empa' èpungot, èpamondhughâ. Polana tamat SD. Èngghi saè, tadâ' ta' saèna bhunten. Coma èbertaghi orèng ngobu na'-kana' kènè', dhân kaulâ sè ngasaè taè kemmè, di-budina sè onèng apancal. Berangkat ka pondhuk. Bânnè kaulâ kaberrâ' bhunten. Bhunga ta' pa-napa èngghi. Kèng coma torè pèkkèr. Mon bisa sampè' kellas ennem. Kellas ennem ibtidaiyah. Insyaallah kènto notodhi. Bân panjhennengngan karo mèkkèrè umumma. Dhâng-kadhâng pottrana ta' ngajhi sèng malem otabâ ta' ngajhi subuna nèka ta' èoddhâk. Pagghun ètorot. Jhâng tèdung, tadâ' anu, bânnya' alasan, kancana tadâ', mangkè bi' bâdâ jhâng padâ ta' entara. Ghi sè lakè' ta' entar, sè binè' jhughân ta' entar, tadâ' kancana è langghâr. Dhâddhi tang kaulâ, tiap solat subuh kènto namong aberjamaah sareng ustad, sareng nè'-binè', sareng jhâ' manè dâ' lao'na nèka. Nèka tiap subuh. Sè masantrè ka'iyâ, ghi' ghunong santrè mosengan. Tadâ', sampè' sè dâ' panginebbhân bi' kaulâ soro nginep, maksoddhâ malè berjamaah sholat subuh. Nèka tadâ' buru. Malah tahfidz dhâng-kadhâng teppa' ka sè nakal buru jhughân. Mungkin sè lulus mangkèn tahfidz nèka namong kadhuwâ. Pottrana mon ta' kalèro pottrana Wadud sareng pottrana Ji Muniri. Nèka sè lulus tahfidz. Laèn-laèn nakal. Asalla 35 na'-kana' tahfidz nèka. Terutama bârâ' dâjâ'ân nèka. Èngghi cèng rèng seppona ta' ngoddhâk, rèng seppona ta' napa, ta' aparèng saran, ta' ajâgâ ongghu ka pottrana. Kaulâ sè cè' èso'onna, manabi bâktona madrasah otabâ bâktona sakola, ngèrèng jâgâ'aghi pottrana. Mangka mon karo èpassra'aghi dâ' ghulâ malolo, ka'iyâ lo' kobhâr. Lo' bisa ajâgâ saongghu-ongghuna. Dhâddhi, dâri compo' kènto orèng seppona sè ajâgâ, dâpa' dâ' ka'dinto dân ghulâ jhughân sè ajâgâ sareng para ustad. Polè jhâ' lantor, jhâ' cè' lantor, mangkèn mèsè mellaghi sepeda motor. San malem nèka istirahat nèka bânnya' bur-kabudhân rong tèmor nèka. Mon ghellâ' mon ta' dulat, ta' antem, ta' tabra'an, sèrè sè anu, resikona, ta' panjhennengngan. Dhâddhi, mon pottrana berangkat mondhut sepeda motor, jhâ' lantor. Sè bânnya' nèka bâgiyân TK è kobhun, mon lem-malem nèka bur-kabudhân è rong tèmor nèka. Soalla napa? Ghulâ mon nè'-binè' nèka nèngalè dhibi'. Adhu, dâ' remma na'-kana' rèya pas tatabrak ca'na ghulâ. Dhâddhi, torè jhâ' lantor, jâgâ'aghi pabhendher. Bhendher ka'dinto madrasah ajâgâ. Kèng pottrana kènto jhâ' kadhâng napa, dâ' sakèng dimellèngnga. Polè, ghi' bhuru nèka terjadi dua kalè labu di tingkat. Sè partama, pottrana Bisu. Sè du kalèpon pottrana Tur Kobun. Anèka bânnè non-ghâlânon, nè'-binè' nèka kosè ngècopok, terros jhâ' ongghâ ka attas. Ternyata maksa ongghâ ka attas, nyoba ka attas ghâto aghâjâ'. Salang jungjung, salang jungjung, akhèrra labu. Mangka ghulâ ghâr-aghâr sè maghârâ. È attas nèka membutuhkan pagar, è antara napa di laona bân di dâjâ'ânna, èngghi insyaallah mon karo 20 juta ta' cokop. Kèng ghulâ ghi' la sambi long-molong. Sambi long-molong, èngghi bân na'-kana' èkèrèm dâri Malaysia, alumni jhughân, èngghi tobi' kèng ghulâ long-polong, pola capo'-capo' napa, bisa anu paghâr. Karena madrasah kènto sanget kebutuhan, nomor sèttong paghâr, nomor dua nèka plafon è attas. Oke, plafon è attas, nomor tello' kènto dhâk-ondhâk. Dhâk-ondhâk kènto ghi' tadâ'. Kèng namong bi' dân ghulâ èlaksana'aghi ponapa kènto tehel ampon selesai. Oke, secara keseluruhan. Coma sanajjhân bâ tehel, na'-kana' mangkèn nèka abhutoaghi bangku. Lah, bangku nèka ennem kellas nèka tadâ' sakalè. Mangkana namong sabâgiyân sè ètempati lokal otabâ kamar sè ètempati polana tadâ' bangkuna. Kèng dân ghulâ sè lebbi tako' mon tadâ' paghârrâ. Mon na'-kana' kadhung alonca' polè, roghâ. Ghi. Ta' onèng sè mator, ghi. Ngèrèng pikul bersama. Mon dân ghulâ ta' ongghu saparèng saran jhâ' ongghâ ka attas, Cong. Tako' labu, Na'. Èngghi kèla nyaman na'-kana' nyaman, èngghi. La ta' nèng pellang, san dâpa' ka attas aghâjâ'. Anèka buktèna. Duwâ' nèka ampon sè labu dhi' nèka, attas tingkat nèka. Oke. Saterrossa, bhâdhân kaulâ sanget aparèng onèng dâ' para sadhâjâ. Di nomor sèttong ghi masalah ponapa? Pungutan sè mangkèn 200.000 rupiah nèka, torè jhâ' kabherrâ', paèkhlas panjhennengngan sataon bhenteng. Ghi, sataon bhenteng, nèka ampon bisa mabâdâ Lailatul Musamahah malem mangkèn. Èngghi mangka mon ta' mondhut dâ' wali murid, ta' mondhut dâ' ka murid, pasèra sè èpondhu'na? Masa' dân kaulâ soro ngemmès malolo? Dhâddhi, dân kaulâ sabellunna kènto ampon la arapat sareng tokoh masyarakat, sareng kalèbun ampon la arapat, ghi wali murid, nyo'on persetujuan, ghi alhamdulillah. Mala sareng Ustaz Sumarwi kènto èpakon nyarè sumbangan luar, sèrè sè pènta sumbangan. Mangkèn kènto padâ malarat bâlânjhâ. Ghi, padâ malarat bâlânjhâ. Dhâddhi torè sè bâdâ kènto èngghi paèkhlas, paridho. Panjhennengngan manabi mamondhuk pottrana, insyaallah jutaan. Kaulâ cè' rèlana manabi pottrana panjhennengngan kènto sampè' kellas ennem. Kellas ennem ibtidaiyah kènto rèla untuk mondhuk. Soalnya napa? Aghâdhuwân dhâsar. Manabi mondhuk ghâllu aghâdhuwân dhâsar, Èngghi buktèna Sudarmo nèka. Ana'na kellas sèttong, la ta' nèng tidak, malè ollè barokana pondhuk. Ternyata dâ' pa' pondhuk ta' ngajhi sama sakalè. Dâ' bâ'na kalowar pas ngoca' terro binèyan. Ghi nèka. Mangkèn dhâddhi santrèna kalèbun samjhârân. Ghi, alhamdulillah, ampon ta' pa-napa, ghi. Dhâddhi tako' nga' nèka. Dhâddhi mangkat ka pondhuk, bâdâ polè dâri TK nèka mangkat. Ghi la kellas lèma', maksa mangkat. Ternyata ollè 2 bulân ta' pernah. Èngghi bi' ghulâ soro bâli polè dâ' kènto. Ghi, alhamdulillah, abâli bisa ngajhi polè. Dhâddhi, panyo'on ghulâ, nomer sèttong, rèng seppo kènto sopajâ ajâgâ ongghu-ongghu, mon è bâktona madrasah, atau bâktona sakola, ghi, baik pagi maupun sore. Nomer duwâ', èngghi torè jhâ' lantor dâ' sapèdaan. Jhâ' lantor dâ' sapèdaan, kong-langkong mangkèn para' bulân Ramadan. Bulân Ramadan kènto, dhân ghulâ palèng sè cè' bhâjheng mon maèn ellong, maèn napa? Mercon. Ghi, nomer sèttong pemborosan, nomer duwâ' matakerjhât bâli tatangghâ. Dhâddhi torè jhâ' lantorraghi, bhâdhân kaulâ nyo'on dâ' para panjhennengngan sadhâjâ, kong-langkong wali morid, pottrana kènto, jhâ' berri' kabebasân kaangghuy amaèn mercon. Bulân Ramadan kènto, malè ta' ganggu ka orèng sè apasa, bân ta' ganggu ka orèng sè songkan. Para seppo, para bapa' ibu sè bhâdhân kaulâ molja'aghi, bhâdhân kaulâ sanget bânnya' mator sakalangkong atas sadhâjâna guru tugas. Panjhennengngan polè ngaghâli, guru kènto dhimèn bi' dhân kaulâ, ghulâ ghi' cakang jhâlân. Karna jhâlânna ghulâ kènto nyarè dana, baik ka Arab Saudi maupun dâ' Malaysia. Dhingka dhimèn bâdâ sè èparèngè 200.000, kabâdâ'ân sabun atau bensin, bâdâ sè èparèngè 150. Mangkèn to pas rata-rata èparèngè 100.000. Kaghâli panjhennengngan. Obâng 100.000 nèka èkabelli bensin palèng karo ghi ollè 10 liter mon, mungkin 10.000. Dhâddhi torè padâ pèkkèr, bânnè kèng kènto pemborosan, èngghi kala-kala boros, èngghi, terutama lampu kènto. Kan lampu kènto selain èangghuy napa, malem, jhughân èangghuy komputer. Dhâddhi kènto bâjârna, mon jhâ' nyangkèng bâjâr bungkor, tiap bulân kènto bisa 3 juta. Lampu sè kènto lokasi kènto, laèn sè langghâr, laèn sè madrasah sè adâ', mon Ramadan ghulâ laèn polè. Ghi, dhâddhi ghulâ, mon ghulâ ompamana konjhângan èparèng salabât bi' panjhennengngan, èngghi cokop bâli pulsa kaya. Pulsa, èngghi bâli jhukong ustad. Ghi, tadâ' lalo neggu' pèssè anu, èngghi. Lalo kadhi dhimèn lo' bisa nyimpen. Dhâddhi, mènè ngaghâli panjhennengngan, tako' songgu nyaman dhi ustad jiyâ, nyaman dhi guru jiyâ, mongot anu. Ghi. Ternyata iyârna pottrana panjhennengngan dhâng-kadhâng sampè' satengnga taon, kadhâng sampè' sataon lo' majâr. Coma ontongnga tabungnga aèssè. Èngghi mon tabung aèssè tettep mondhut dhi tabungan nèka. Baik iyuran, baik napa, sombhângan-sombhângan sè laèn majâ mondhut dhi nèka. Mon lo' majâr, ghi mon majâr bhunten. Jhâ' mangkèn kènto pola padâ napa? Pakè komputer sadhâjâna, dhâddhi kaangghuy ngalèng otabâ kaangghuy ponapa kènto nyeleweng, èpangghi dhâggi' anu ghi. Bi' sè ngurusin, karna kita bâdâ pengurus khusus kaangghuy ajâgâ sumbangan otabâ iuran otabâ tabungan. Para bapa', para ibu sè padâ molja, bhâdhân kaulâ terutama dâ' guru tugas. Guru tugas kènto sèttong dâri Beliga, sèttong dâri Kecamatan Galis, Beleteran. Dhâddhi duwâ' guru tugas kènto. Insyaallah, dhâggi' lobâr imtihan kènto korang parèksa jadwal arè ponapa kaangghuy mengantarkan dâ' dhâlemma masing-masing. Dhâddhi panjhennengngan malè ghâghâli kènto jhughân pakè biaya. Ghi, malè ghâghâli, tako' saghudhân bâdân mon obâng. Ghi. Bhâdhân kaulâ dâ', terutama dâ' guru tugas, ghi jhughân dâ' guru lokal, dâ' ustad-ustad lokal, kènto pasukan napa, sukarela nyamana. Ghi, mon 100 rupiah dâri Ram-Aram ngajhâri dâ' kènto. Dâri Dâ'-Dângkè' ngajhâri kènto. Ghi, bensinna saos dâri saarèna sanapa, ghi? Kènto parlo èpèkkèr. Dhâddhi, mon panjhennengngan kèng coma onèng aserro, "Huh, la sombhungan polè. Huh, iyâ rè." Ghi, lebbi ghulâ ka nè'-binè' ro jhâ' dhing-ngèdhingngaghi, la toro' la biyasa. Engko' sè penting la aberri' tao ka wali morid. Dhâddhi, dâ' ghulâ, ponapa, sakalè aghi' bhâdhân kaulâ sanget bânnya' mator sakalangkong, terutama dâ' pengurus yayasan, katowana kènto Haji Sumarwi, jhughân dâ' ka, ponapa, para asatid, para ustad-ustad sè laèn, jhughân dâ' guru tugas, bânnya' mator sakalangkong atas bhântowan para panjhennengngan sadhâjâ. Mangkèn kènto dhân kaulâ kal 20, ghi' buru 20 Rejjeb kènto ampon la ngamfra polè ghuru tugas, karna aturan 20 Rejjeb harus ngamfra. Èngghi. Èngghi ghi rogi dhibi', bhunten, pèssèna kantong ghi sè anu, sè èghâbâyâ ongkos, sè èghâbâyâ bensin, sanèka. Ghi mangkana mon du awat rowa ka kamma ghi. Èngghi, dhâddhi panèka. Dhâddhi mon kèyaè nèka soro soghi, ta' ghellem soghi. Mon kèyaè nèka bisa mellè mobil, kèng nongghellâ, mungkin kèng andi' anu, lain-lain. Otabâ kèng andi' binè, sè binè pas soghi. Mon soro soghi ta' soghi, pagghun mèskèn. Buktèna ghulâ dhibi' nèka sepeda Shogun nèka mon taon saponapa, mon taon 2002, 2002. Èngghi la pagghun Shogun nèka. Bâdâ metik sèttong nyamana napa kèya? Èngghi nèka kissa pa'-lapa' ngalto' ta' bisa ngobâi. Pa'-lapa' ngalto'. Napan polè bahkan sataterra. Èngghi. Dhâddhi, manabi ta' èongkap mangkèn nèka ghulâ tako' soghu dhing-sadhing semmo. Dâ' wali murid nèka soghu dhing semmo. Ontong ghi', mon nambel geledek, nambel napa, ngobâ ban kènta, ontong bâdâ Jadul Hasan. Alumni nèka, alhamdulillah, ghulâ ta' pernah èpungot. Nganu, napa èngghi, ngetap otabâ bensin. Bânnya' lo' èpungot. Èngghi, ngara ngonèngè dhibi', ebban nèka maleddu' pas èobâ ban anyar sènga. Èngghi, alhamdulillah, bâdâ sè nolongin. Malar moghâ sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala usahana terros parèngnga lancar, dhâddhi orèng salamet è alam dhunnya, jhughân salamet è alam akhèrat. Bân bhâdhân kaulâ nyo'on taon ajaran, taon ajaran baru kènto ngèrèng daftarraghi potona sè ghi' lo' asakola, baik dâ' ka umum maupun dâ' ka diniyah. Pasra'aghi, ghi, pasra'aghi, pasra'aghi, jhâ' padâ dâteng bi' dhibi'ân, pasra'aghi bi' rèng seppona, malè bâdâ ponapa olok salamma. Èngghi ompamana ta' nèng dinna' mon bhunggi, abidhâghi. Kèng na'-kana' nèka biyasa bilâ berangkat ka pondhuk, pas copleng. Ta' ma'-semma' sama sakalè. Èngghi bâdâ sabâgiyân sè ma'-semma'. Adhu, na'-kana' rèya ta' ngarasa ongghu, ngarasa ongghu ghâmpang anu è pondhuk. Sè malarat è kemmèna ghulâ, è ka'iyâ para ustad nèka sè malarat. Sè ngajhâri napa huruf, sè ngajhâri fal-hafalan, tona bhâjâng, farla bhâjâng, sarasana solat. Pon berrâ' ngajhâri ghi. Mangka panjhennengngan among narèma napa dhâddhina. Ghi. Dhâng-kadhâng paghi' ngocè ka madrasah, nyalè ka madrasah, nyalè ka ustad, dhâ' nèka ghulâ sè ta' mampu. Mon terro barokah èlmona pottrana, ngèrèng pasra'aghi, ompamana berangkat ka kamma otabâ binèna, amittaghi. Kènto pessenan ghulâ. Tinggal ta' osa mabâdâ pertemuan alumni. Ta' osa mabâdâ pertemuan alumni. Cokop neng malem imtihan kènto, kèng kobâ èmodin. Nyabâ' pottra kènto, nongghâlâ non berrâ'. Nyabâ' pottra kènto berrâ' tanggung jawabbhâ. Dhâddhi, ngèrèng paèkhlas, jhâ' pottrana kènto napa èmaso' ka madrasah otabâ maso' ka langghâr, malè èbulâng ngajhi, malè èburuk kètab sopajâ onèng è masa towana. Maka bhâdhân kènto sè laghi' bhâdhân kaulâ dâ' sadhâjâna, ya, pengurus yayasan, jhughân dâ' bhâdhân para asatid, jhughân mangkèn mewakili panitia atas sadhâjâna kènto sè bâdâ kènto palaksanaan panitia, manabi korang samporna ghi' jhâ' lèbun ka'dinto bâdâna. Dhâddhi, ompamana ponapa, agak kaojhânan sakonè', polana ta' ngangghuy terpal di atas. Soalnya mon terpal kènto sèwana agak larang, 500, sanapa pon sapalka, sapalka nèka. Mon sampè' eppol ka Gunung Tèmor nèka bârâmpa ratos. Dhâddhi, sopajâ èkaghâli sareng para sadhâjâ. Bhâdhân kaulâ terpaksa nyambut dhibi', èngghi tako' amè'-amè' mèreng dhâbu-dhâbu sè ta' saè, èngghi mon dhân kaulâ tetep nyimpen, tetep nyimpen rahasiana dhâbuna panjhennengngan. Coma tong-sèttong kènto masè èkaonèngè. Maka mènangka kènto atas sadhâjâna kakorangan kalopodhân bagi para asatid, tako' aghâdhân kasala'an kalopodhân dâ' pottrana panjhennengngan, otabâ ponapa kènto palaksanaan salama 1 taon kènto korang nyampornaaghi, bhâdhân kaulâ atas nama pangasuh nyo'on sapora sè tadâ' bâtessèpon. Mungkin namong ka'dinto bisa èatorraghi. Akhiran ihdinas siratal mustaqim. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.